Down, I know you got me. Channel Putri Jakarta. Channel Putri Jakarta memang asik ya. رحمة للعالمين فزراجي أمامك يا إمام المرسلين جل من قد أرسلك رحمة للعالمين فزراجي أمامك يا إمام المرسلين كنت. Terima kasih telah menonton channel Putri Jakarta.